Le hei, vawiin hi April ni 20 a ni a, Phawngpui tlang chhipah kan han chuang kai ve a. A hmun pawh a thengthaw nuam viau a. Hei Mizoramah hian tlang sang ber Phawngpui kan ti ṭhin a, Thuthlung ram aṭang pawn subject te pawh an khawih fo ṭhin a, hei flag te pawh a intar a, cross te a awm a, chutiang chuan sul hnu, kal hmasa te sul hnu hmuh tur tam tak a awm a. Chutih lai karah chuan hei ka sawi fo ṭhin, rorelna thuah chuan tlang sang ber Mizoramah chuan Assembly House hi a ni kan tih a kha. Tunah phei chuan hei kohhran ho te pawh sorkarin a nawr kal ta zel chu ni mai a. Thupek an chhuah a, inneihna thuah te pawh pastor tena inneih theih nawn leh theihna dan an lo issue ve a, kohhran aṭangin chung te pawh chu sorkar chuan a pawm ta lo va. Tichuan nupui pasal inneih, inṭhen tawh hnu, innei ṭha, innei leh turin midang an neih duh pawhin court aṭanga thil engkim chinfel ngai vek a lo ni tawh a. Court in hma hruai tawh a, sorkar thupek chhuah zel angin chutiang chu a lo ni tawh kan tih kha. Tlang sang ber hi kohhran a ni lo va. Kohhran chu a hnuai ami a ni, hrai hnuaiah a awm a ni. Hrai hnuaiah thuhrukin a awm reng a ni. Chuan Pathian thuthlung tak phei hi chu hriat pawh kan la hre fuh mumal lo va. Krista Isua thisen thuthlung, tlanna thuthlung phei hi chu kan la hre mumal lo va. A thisen ngeiin Pa lungawina a min tlan chhuah tawhna ram hian bawhchhiat hma Eden huan aṭanga bawhchhiat tak avanga a hnawh chhuah kha min rawn tlan leh ta a, min la lut leh dawn tihna a ni. Chuvang chuan thih hnu vanram kan tih hi a kawng a bo em em zawk a ni. Engpawh ni sela, hun biruat lo thlen hma erawh chuan chu kawng chu mihring ten kan zawh lo thei lo va. Amaherawhchu a goal, a target taka hi chu Eden huan nun kha a ni. Eden huan nun aṭangin min la siam famkim leh zual dawn, chu pawh chu kan la hriat leh zel te kha a ṭha a. Tichuan hei Assembly House-ah te thu kan sawi ve thei lo va. Amaherawhchu leilung rutah tlang sang ber chu Phawngpui a ni a. Tichuan tun hunah hian Central sorkar hianin Constitution Amendment CAB a khawih aṭang khan dan thar hi an ti chhuak ta reng a. Chu chu tun hma state kan nih tirh lai te emaw, state kan nih hma te a dan anga kha engmah hi hman tak tak hleih thei a ni lo a, tribal kan nihna te pawh hi miin Supreme Court-ah a khin chuan hengah te pawh hnehna kan chang dawn lo a ni tih te pawh kan tarlang zeuh zeuh tawh a. A chhan chu tribal nu, tribal a kara hmeichhia leh nghal kha Indian Constitution-ah constitutional head, India ram lu ber a lo ni tawh a. Chumi ni avang chuan tribal special category kan tih te pawh hi a awm tawh lo kan tih tawh kha a ni. Chuan tun hunah hei mahnia kan thusawi hmasaah khan Jana Gana kha chu kan luhchilh lem lo a, amaherawhchu kha kha chu engpawh ni sela hnam hla, hnam puan zar hla a ni a. Tin, hemi Vande Mataram kha kan rawn tarlang zawk a. Tun hnuah hei politics lam aṭangin opposition lam ten an rawn chip a. Chang khatna leh chang hnihna te angah hi chuanin chang thumna te pawh a la zia awm deuh a an tia. A chang ngana aṭang hi chuan an Hindu Pathian hming lama chibai bukna leh lawmthu sawina te, fakna te a ni tih te an rawn tarlang a. Amaherawhchu keinin kan rawn sawi khan a bul tir phat aṭang hian Pa Pathian engkim siamtu chibai bukna leh fakna ni lo, a thil siama zawk chibai bukna leh a rawngbawl sak tur leh malsawm tura kohna kha a ni a, chawimawina te a ni bawk a, ṭawngṭaina a ni bawk a. Chu chu a thil siama zawk biakna a ni ta a ni. Leilung kan tih hian hetah Thuthlung Hlui lam bu kan keu chuan Baal Pathian kan tih lo lampang thar chhuah malsawmna te, kut kawih malsawmna te, khatiang anga kha Baal Pathian an tih a kha. Chumi chibai bukna vek chu a ni a, a bul te aṭang hian a zavai hian a ni fai vek. Lalram danah chuan a bul aṭang zel hian hnawl a ngai a ni tih a kha kan tarlang tawh a. Tun hunah chuan hei zirlaibu, naupang zirlaibu-ah te pawh Karma Yogi, Karma Yoga, Yoga hman deuha an rawn tih tawh a kha. Khami kha chu meditation neih dan a kalphung eng emaw te an rawn chawi larna a ni mai a. Chumi ah chuan zirlaibu-ah chuan Karma Yogi, mihringa hi yogi, kan thil practice-a kha yoga a practice tu a kha yogi. Chutiang chu a kalphung a ni ta a. Karma tih hi siam danglamna, rilru, thinlung siam danglamna, chumi lo thleng tur atana mihring ngaihtuahna bawlhhlawh te, thil ṭha lo, ngaihtuahna dik lo kan tih te bun ruh a, thianghlim zawk, rilru thianghlim zawk neih theihna tura meditation an neih dan te khatiang lam hawi kha a kawk ta a. Chu chuan a rawn thlen tura chu moksha an tia, kan Kristianna Bible kan keu chuan chu moksha a chu tlanna famkima kan luhna tur kan ti a, mihring dinhmun, mihring Pathian, Pathian anpuia mihring a siam, Pathian anpuia kan nihna tura min lak luh leh a, taksa tlanna a kan taksa ngei pawh siam tharna lo chang ta. Khami a bul ṭhut kan sawi ṭhin Eden huan a mihring hmasa te awm dan kan tih a kha, bawhchhiat hma mihring nihna a kha, khati laia kha chu moksha chuan a rawn sawi ve tho a. Chumi a luh lehna chu sakhaw dangte pawh hian an zirtir ve ṭhin tho a ni. Tin, khawchhak lamah chuan Chinese philosophy-ah te pawh a awm ve tho. Hei Chinese film te kan en phei chuan an philosophy aṭangin kham pangah te pawh an thlawh duai duai theih hi. Heng zawng zawng hi Eden huan nun an philosophy hmanga an chhut chhuah ve dana kha a ni a. Chungah chuan chumi thleng tur chuan hei Buddhism te pawh hi an support ta khawchhak lam chuan meditation hmangin khatiang khan, khatiang fel famkimna kha thlen theih niin an hre ve tho, an zirtir ṭhin a ni. Chutiangin Hindu-ah pawh hei Mahavir a te, tin Gautam Buddha te, a sulsutu te pawh an rawn ni chho ta zel a. Tun hnuah 1490 bawr velah Guru Nanak-a lo lang ve leh a. Chu chuan khang ho zirtirna ṭha ho kha la khawmin zirtirna Hindu zirtirna ṭha tak a rawn ti bawk a. Chung ho zirtirna chu tunah hian India ram constitution-ah hian Lal Isuan Lalram min tiama hi an dah a ni kan tih khan Raja Ram Mohan Roy te, Mahatma Gandhi ten ṭha an ti em em a, Bible pawh an khal nasa. Mahatma Gandhi phei chuan Lal Isua nen hian hun khatah awm dun ilang chuan khawvel kan hneh ang a ti hial a ni. Chutiang chuan anmahni Hindu zirtirna te khang zawng zawngah khan awm ve tho mah sela, Lal Isua anga mi influential leh zawlnei ropui anga kha an ni vek lo nia hriatna te pawh a nei a, a chhan chu Kristianna lo darh zau ta a khan khawvel pum a rawn tuam takah khan, chuvang chuan Lal Isua kha an lo ngai ropui ta em em bawk a. A zirtirna kawngah chuan anmahni, an Hindu zirtirtu Mahavira te, Gautam Buddha kan tih te, Guru Nanak kan tih te ang khan zawlnei ṭha tak pakhat a ni ve a ni, an tih zinga mi tho kha a ni Lal Isua kha. Amaherawhchu an hriat loh erawh chu Lal Isua rawn zirtir danah hian heng an zirtirna Guru Nanak-a te, Mahavira te, Gautam Buddha kan tih te, Mohammed-a te pawh an ni. Chutiang hoina an zirtirna leilung ruta mihringina a ṭha thei ang bera a zawh piah lamah hian thlarau lam thil, van aṭanga Pa thlarau, siamtu thlarau rawn inrawlhna kha Lal Isua thuah chuan a lang chiang em em bik a. Tichuan, heng zirtirtu zawng zawng hi an thi ta a, an rawn thawh leh thu hi hriat a ni bawk lo va. Tin, Lal Isua erawh chuan chu a zirtirna chu miin rorelna aṭanga an rawn zawm chuan Lalram thu vek a nih avangin Lalram chu rorelna aṭangin a inkhai chhuak ṭhin. Chumi ni vang chuan rorelna thu vek a ni a, constitution thil vek a ni Lal Isua zirtirna hi. Chumi anga kan kal chuan taksa tlanna turin amah ngeiin kan bawhchhiatna zawng zawng kha rawn tlan faiin a thisenin thuthlung a rawn ti nghet ta a. Thlanah pawh phum a ni ve ngei a, mahse a tho leh ta a. Pa lungawina a nih tawh avangin Pa thutiam Thlarau Thianghlim Pentecost nia pek kan ni tawh bawk a. Chutiang ang chuan Krista Isuaah chuan a dan a dang ta vek mai a ni. Tin, a zawm dan tura pawh hi a dang hlek hlek. An thu rawn zirtir, a hming an sawi a hi India Hindu a nih chuan Sanskrit ṭawng ten an rawn ti a. Muslim a nih chuan Urdu ṭawng te a ni a. Chutiang chuanin an ṭawngkam rawn hman a kha a danglamin kan hre ṭhin. Mahse, tunlai philosophy khawvelah chuan English sap ho ṭawng kan tih anga kha, mingo ho ṭawngin dah a lo nih takah chuan khang pawh kha an ṭawngkam rawn hman a headline-a kha a inang ṭhin a, a inang deuh vek mai a ni. Entirnan mi zawng zawng intluk tlanna chu equality a ni a, chutiang tho chuan anni pawhin an rawn hmang ta sap ṭawng chuan. An Sanskrit ṭawng te kha sap ṭawnga kan dah chuan khatiang kha a ni. Chuan liberty te pawh a awm a, chu chu hemi an karma yoga aṭang hian chumi moksha a luhna tura chu dan zawng zawng ina a phuar theih tawh loh mihring Pathiana kha rawn luh chhuahna tur liberty a kha, zalenna famkim a kha an lo nei ve tho a. Amaherawhchu Lal Isua Krista ah chuan hmangaihna, midangte hmangaihna, mahni kan inhmangaih anga, midangte pawh hmangaih a. A hmasa zawkah chuan Lalpa kan Pathian, kan thinlung zawng zawng leh kan rilru, kan thlarau zawng zawng nena kan hmangaihna kha a hmahruai a ni nghe nghe a. Chutiang chuan Lal Isua Krista ah chuan zirtir dan kha a rawn danglam ta a. Amaherawhchu heng tuna karma yogi kan tih ah te, hei, eng nge ni, Guru Nanak-an a rawn zirtirna ah pawh hian chung anga chu an rawn zep tel vek tho a, chu chu tunah hian Modi-a hian a rawn khawih ta mek a. He India ram constitution-in a Lalram tiam a rawn dah hi kha Eden huan nun luh lehna tur ram Lal Isuan min rawn zirtir tak rorelna fel, justice, liberty, hmangaihna dan zawh famkimna a nih thu, hmangaihna dan te pawh min rawn zirtir nasa hle a ni Lal Isuan. Chung chu rorelna aṭanga hman a nih chuan mipuiin an lo zawm zel tawh dawn kan tih a kha a ni. Chutiangin mi zawng zawng intluk tlanna rorelna aṭangin mi lian leh mi te awm lo a, mi thlei bik awm miah lo a, inang khat pat a, roreltuin a mawhphurhna mipuia inang khat pat a a ti a, mitin intluk tlanna rama min rawn khung luh khan. Chutah chuan mipui chuan integrity, vana min an tih angin leia min kan ti ve tawh ang kan tihna te. Chutiangin Krista Isua inpumkhatna, rorelna aṭangin a nih tawh avangin kan zavaiin kan hrang nuai tawh lo ang a, Krista thuah nunphung zawng zawng a inpharhna tura kha. Anmahni pawhin a pawn lawi chin, a thlarau ram kan tih piah lam, Pathian a Pa aṭanga thlarau, Krista Isua a awm kha thlarau tel lova, mihring ina a zawn thlarau aṭanga lo kal zel a kha, Hindu te, Buddhist te, heng, Muslim kan tih ah te pawh hian a awm ve tho a ni. Mahse, Pa aṭanga thlarau lo kal kha a nih loh avangin, tin, thihna hnehin tumah an tho ve lo va, an thi ta a, Seol-ah an tawp ta a ni. Keini Lalpa erawh hi chu thihna hneh a tho leh a nih avang khan, chu ram chu a ni, leilung rochuntu tur, leilung luahtu tur, leilung rochuntu tur, rokhawmtu tur tia a tih kha, amah ringtu, rinna sam mai ni tawh lovin, a Lalram rorelna a hnam a lo luh chiah khan, chu mi ram luhna tur chuan min siam famkim ang a, chu mi aṭang chuan kan lut ang kan tih kha a ni ta a. Chuvang chuan tunah hian indona, van Pathian te indona a ni e tia 2021 by-election aṭanga ka rawn sawi tawh ṭhin a kha. Vawiin nia chu indonaah chuan rorelna ṭhut hmun zawng zawng hi politics-in a ṭhut vek avangin Bible zirtirna ni lo Greek philosophy aṭang vekin a ni a. Chu pawh chuanin Lalram a tiam chu Lal Isua Lalram tho a ni ve a, mahse a kawng kha a ni thei ta lo a nih chu. Philosophy hi vanram luhna tur kawng, Pathian Lalram luhna tur kawng, Lal Isuan min tlan, min rawn tlanna thisena min rawn lei chhuahna tur kawng a nih si chuan America te khun lut daih tawh tur a nia. Mahse a teuh lo, an hlat tul tul a ni. Khawvel ropuina, Diabola malsawmna an tlan zel a. Diabolan, khawvel ropuina leh a mawina zawng zawng hi ka ta a ni a, ka hnenah pek a ni tawh a, ka duh a ti apiang hnenah ka pe ṭhin a tih a kha. America te hoin an chang tawh a, Russia te, China te, tiang hian India ram pawn tam tak a sengkhawm ve tawh a ni. Mahse, chumi ni lo zawk, van malsawmna Krista Isua awm chu he Lalram Constitution-ina a lo dah tho, dan chungnung zawka a rawn dah hi. Chumi taka chu keini Zofate luhna tur kan tih a hi. Modi-a hian tunah hian a khawih ta chat chat a, an Hindu zirtirnain Guru Nanak-a te, Mahavir-a te, Gautam Buddha te, khang ho zirtirna, seven righteousness an tih te, khatiang ang hmang khan tunah hian min rawn hruai ta mek a ni tih hi vawiin nia he Phawngpui tlang chhip atang hian rawn sawi a tul ta a. A chhan chu constitution ah pawh tuna Hindu lalrama min khung luh vek a tum tawhna ah hian he Zoram hnam fatena hnam hotupa ber tura fapa roreltu Krista der nihna dinhmuna kan hun chhuah, in hun chhuah ti zawk teh ang. CM khanin heng thil zawng zawngah hian ban kaih policy in central nen an kal char char reng a, an tih chu kan tih tih kha a ni vek a. Tichuanin hei India ram mi hausa Ambani pawhin CM bera kha inneih ruaiah te a lo zuk kal ve tawh bawk a, thil pek te pawh a rawn hawn a. Chumi hnuah chuan YMA ah Mizo hnam culture chawi nunna tur Krista Isua a zirtirna ṭha pui pui kan hmuh ho a kha Mizo fate khan Lal Isua kan hriat hma khan kan lo nei ve nual mai a, chung ho nun vawn himna tura chu chutiang ang atana culture vawn himna atana kan Lal Isua zirtirna ah pawh kan luh theihna tura pawl lo indin hmasa, kohhran ni si lo, hnam pum huapa lo dinga chu YMA kan tih hi a ni ta a. Chu pawh chu thil pek hmangin an rawn hneh leh ta mai a. Chutiangin kohhranah te pawh kohhran 100 bawr vel em ni, an sound system te leh an music system te, thil pek te an rawn tum a, khatiang khan hma an la mek a. Hausakna, ropuina, khawvel ropuina leh hausakna kan thlahlel lutuk a, an Hinduna a min hneh let zelna tur hmanrua a ni tih kan hre lo a. Tunah airport ram te pawh mi hausa hnenah, vai hausa hnenah hralh a lo ni leh ta a. He forest, Central Reserve Forest Area Central in a pass, Mizoram in a la pass ve lo kha Assembly ah ngei pass a lo ni ta a. Zoram hi chu Central Reserve Forest Area lo ni vek tawh a, kan ram kan tia pawh kha. Chutih lai karah tribal nihna eng eng emaw kan la sawi lang fo te hi a zahthlak a, inbumna vek a nia. Chutiang chuanin hei tunah hian nakin lawkah chuan hei khawpui thar an han puan te pawh, Thenzawl te pawh, Peace City tih a ni. Chu chu Bible lam kan en chuan Peace City tih awmzia chu Salem khawpui tihna a ni a. Chu Salem khawpui chu Jerusalem thar van aṭanga lo chhuk thla ka hmu a tih Johanan a rawn ziah a. Kha Jerusalem thar lo lang leh tur. Hnam thar, Israel thar, Pathian fa nihna zawkin, Krista Isua Pathian fa nih theihna kan nei a, a lalram rorel kan luh chuan a fate kan ni tawh dawn a. Chu fate, fa tak roluahtute a siam famkimna tur, chu mi khawpui lo dinna tur chu a bul rawn inṭanna tur Thenzawl te pawh tunah chuan a ni takah chuan sap ṭawngin Peace City an rawn ti mai a. Bible ṭawngkam chuan Salem khawpui tihna a ni. Chungte chu kan hriat a ngai a. Chutiang ang chuan khawvelin target a rawn nei zel a, Pathianin a ram a din tur leh hnam thar a din turah te pawh khawvel mifingte ziah chhuah zawk kawngah kan kal avangin Diabolan tian ram a la zel a, keini hnam pawh ti hian min chhilh hnan zo ṭep ta chu a lo ni ta a. Mahse, Lalpa chakna leh a thil tih theihna zawkin, ka thlarau zawkin le a tih a kha ama thu ang zela kan kal a, ama thu ang zela rorelna te a lo lan chhuah khan, chu chu ka thlarau zawkin le a tih a kha a ni. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni a tih chat kha. Ama thu ang zel hi thlarau chu a ni. Chuvang chuan a thlarau zawka hnam fate min siam puitlin a, ram pawh min pek let leh vek a. Chu mai ni lova ram awptu nihna te, India ram pawh awp lettu kan nih theihna tura kha Lal Isua kawng aṭang chauh hian a ni tih hi kan hriat thar lehna turin he Phawngpui tlang chhip aṭang ngei hian kan han puang chhuak ni sela. Thlarau lam indona tih hi tun hunah chuan taksa ngei neiin a rawn ding chhuak vek a. An Hinduna pawh heta an puithiam ho te leh an eng eng emaw rawngbawlna aṭanga hetia rawn kal ni lovin, Constitution behchhanin rorelna aṭangin a rawn kal ta daih mai a. Chu chu mihringin a zawm zel a nih avangin an Hindu thlaraua kha keimahniah hian rawn lutin kan nitin nunphungah khan Hindu lalram atan ke kan pen ta zel a. Biakinah ti hian va inkhawmin Pathian thute sawiin va ngaithla mah ila, kha thlarau khan taksa a nei ve tawh si lo va. Thlarau taksa rawn luahtu chu an Hindu te, an Buddha zirtirna te, sakhaw dang zirtirna, constitution a mi behchhana Modi-an a rawn tuk luh zel hi rorelna aṭang an rawn pharh tawh avangin chu Hindu thlarau zawka chu keimahnia khawvel ropuina it a tlan a, chu an moksha ah chuan min hruai luh an tum ta mek a. Heng zirtirna te pawh hi mithiam inti te chuan zir chiangin en ngun sela, belhchian dawl takin rawn puang chhuak a, i kohhran te pawh hi hriat tir an hun ta hle in ka hria. Mipui mai ni tawh lovin, chuvang chuan tunah hianin kan ram hi dinhmun khirh takah kan awm tawh a ni. Tuna central lam aṭanga hma an rawn lak a, sum an rawn hma theh zel a, chumi ram chu kan um ta zel a, healthcare system-ah te pawh a ni vek. Chuvang chuanin i heng zawng zawng sum ngainat hi sual tinreng bul a ni, Pathian thuin a lo tih. Lalpa lehkhabua kan hmuh a hi kohhran te hian pawm ngam sela, mipui hian pawm ngam ila. Tichuan, i Bible hi tehna dik lo thei lo a ni tih thurina kan dah, kan rinna innghahna pakhat Bible tehna dik lo thei lo kan tih hi tuna khawvel kal lai leh kan sakhaw biak dan kal lai Bible zirtirna leh Lal Isua zirtirna aṭang hian i teh ang u, teh ngam ang u, a tling lo fai vek a nih hi. Chuvang chuanin tunah chuan chu Lalram Eden huan nun kan neih leh theihna tur, bawhchhiatna hma nun kan nei a, tlanna famkima kan luhna tur, taksa tlanna, thihna in a hneh loh, thihna pawh hmelma hnuhnung ber thihna pawh kan hneh tawhna tur, ram luhna tura chu vawinia an Hindu zirtirna in min kaihruai ta mek a. Tichuan, Lal Isuan engtin nge tih, keimah a kal lo a, kawng danga luh tum te chu ruk hmang te, suam hmang te an ni vek a ti a. Kawngkhar a lut lo a, tukverh aṭanga lawn liam chu ruk hmang te, suam hmang te an ni a ti bawk a. Keimah lovin tuman Pa hmel an hmu lovang a ti a kha. He Lalrama kan luh hi Pa hmel hmuh lehna Bible-in a rawn sawi chu ni mai a. Pathian fate kan nih tawhna tur a ni a, fa tak roluahtu kan nihna tur leh he leilung pumpui hi van nena inzawm a, van Lalram a lo nihna tur. Chu mi kawng a chu Lal Isua zirtirna, India ram constitution-in a rawn hlawm khawm a dah, justice, equality, liberty a rawn dah tak a hi. Chumi ah chuan vana min an tih anga lemin kan tihna tur mipui dinhmun zawk a chu integrity, nun dik, in Pa vana mi a ṭha famkim angin nangni pawh in ṭha famkim tur a ni, a rawn tih chiah integrity a kha mipui chanvo a ni a. Tichuan, Krista Isua chu rorelna, rorelna fel, hmangaihna rorelna, mitin intluk tlang veka rorelna aṭanga khai chhuah an nih khan, chumi ah chuan hnam pum kha Krista ah pakhat, unity, Krista Isua ah pumkhat kan lo nihna tura kha an Hindu zirtirna hmang zawkin lang ngaihthlak thuak a ṭha ve em em, Pathian thu nena pawh inmil alawm an tih zel tura kha. Mahse, Pa Thlarau awmna miah lo, Krista Isua Pathian Thlarau awm a kha, Thlarau tak awm chu mi tel ve miah lohna zirtirna chu an ni ta vek a, kawng dang aṭanga luh tumna vek a lo ni tih a kha vawinia kan han puang nawn leh ni ta sela. Chuvang chuan hnam te kan fimkhur a ngai a, he Mizoram tlang sang ber tlang chhip aṭang hian heng thu te hi vawinia kan han puang ni rawh se. Kha kha kan han sawi theih ni rih sela, kan kawng, kan hnamin kawng kan zawh mek hi ho u, chhut ngun ang u, in kawng te chu chhut ngun rawh u, tih a nih kha. I chhut ngun tak meuh ang u. Party politics lam thil a ni tawh lo. Lal Isua zirtirna a Lalram luhna rorelna aṭangin, a kalphung pawh a tirte aṭangin vote thlak system a ni lo ve. Bible-ah lalte an lo lan chhuahin vote an thlak ngai lo, vote lam a ni lo, Pathian ruat hriak thih ram a ni kan tih a kha. Chumi kawnga kal tur chu a ni tih hi vawinia hnamte hnenah kan han tarlang leh ni rawh se. Aw, Bible chang. Ka fapa, ka dan thu chu theihnghilh suh la, i thinlungin ka thupekte chu zawm reng rawh se. I thinlungin ka thupekte chu zawm reng rawh se. Damni leh kumte thlamuanna te a pek belhchhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnawchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan Pathian leh mihring mithmuhah duhsakna leh hmingṭhatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh, i kawng zawng zawngah amah hre reng la. I kawngte chu a kawhhmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawimawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan i buhin chu a lo khat liam ang a, i sawrkhur chu uain tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngainep suh la, a zilhhauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaihte chu a zilhhau ṭhin a ni. Pa in fa a lawm apiangte a zilhhau ṭhin ang hian, finna hmuchhuaktu chu a nihlawh a, hriatthiamna hmuchhuaktu pawh. Tangkaraw peipun aiin a peipun chu a ṭha zawk si a, a hlep pawh rangkachak ṭha mi aiin lunghlu sen mi aiin a hlu a. Thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah damreina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawngte chu nun khawnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiangte tan nunna thing a ni, a kawl reng apiangte chu an hamṭha e. Lalpa chuan finnain leilung a din a, hriatnain vante a ti nghet a, a thiamnain tuifinriatte a sa a, chhumte chuan dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata kian tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna a ni ang a, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal ang a, i ke te chu a pe tek lovang, i mut hunin i hlau lovang a, a ni, i mu ang a, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la, mi suaksualte chunga ṭiauna lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phut atan ṭhatna ui suh. I kutah tih theihna a awm phawt si chuan i ṭhenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh, naktukah ka pe ang che ti suh. I kawl reng si chuan i ṭhenawm chungah thil ṭha lo suangtuah suh, ngaihngam takin i kiangah awm tih hre siin. A vang awm lovin mi sual mai suh, i pawi engmah a khawih loh chuan mi nunrawng awt suh la. A kawnga engah mah thlang suh, kawhmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a. Mi ṭha famkim erawh chu a ṭhian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual ina awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm ṭhin. Mi hmusittute chu a hmusit ṭhin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe ṭhin. Mi fing chuan ropuina an rochung ang a, mi ate kaisanna erawh chu mualphona a ni ang. Lai nen hian. Finna chu a auvin hriatna chuan a aw a chhuah lo vem ni? Kawngsir hmun sang chungah te, kawngpeng ṭhuamah te a ding ṭhin a, khaw tawntirh kawngkaah, khaw luhna kawngka bulah te ring takin a au va. Aw nangni mihringte u, ka auh cheu hi. Ka aw chu mihring fate tan a ni. Aw nangni mi mawlte u, remhriatna hi lo hrethiam teh u. Nangni mi ate u, finna thinlung nei mi lo ni rawh u. Ngaithla rawh u, thil ṭha tak mai ka sawi dawn a ni. Ka thusawite chu thil dik hlir a ni ang. Ka ka chuan thutak a sawi chhuak ang a, suahsualna chu ka hmui atan thil tenawm a ni. Ka ka a thu zawng zawngte chu a fel vel vek a ni. Thukawi leh bengtla lo reng reng a awm lo. Hrethiamte tan a fiah vek a, finna hmutute tan a dik vek a ni. Ka zirtirnate dawng rawh u, tangkaruate ni lovin, tin, finna chu rangkachak duhawm mi ai pawhin, finna chu lunghlu sen mi aiin a ṭha zawk si a. Duhthusam theih thil zawng zawng pawh a hen zo a awm lo. Kei finna chuan ka chen nan remhriatna ka siam a, finna leh ngaihruat thiamna ka hre chhuak ṭhin. Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni. Chapona te, uanthuanna te, thil ṭha lo tih chin te, ṭawng chaltlai te hi ka haw tak zet a ni. Remruat leh hriatna dik hi ka ta a ni. Hriatthiamna ka ni a, chak tak ka ni. Kei mi hmangin lalin ro an rel a, hotuten rorelna felin thu an ti tlu ṭhin. Kei mi hmangin hotuten ro an rel a, miliante leilunga roreltute zawng zawng pawhin. Mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, ṭhahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang. Sum leh ropuina te ka hnenah a awm a, a ni, sum leh felna tlo tak mai chu. Ka rah chhuah chu rangkachak aiin a ṭha zawk a, a ni, rangkachak ṭha mi ai pawhin. Ka lak luh chu tangkaruo ṭha mi aiin. Felna kawng ka zawh a, rorelna kawng takah mi hmangaihtute chu sum ka rochuntir theih nan leh an robawmte ka tihkhah theih nan. Lalpa chuan a thil siam bul berah mi din a, hmasanga a thil siam bul berah, chatuan ata a tirte a din ka ni. Leilung awm hma rengin, tuifinriat la awm hma daihin ka piang tawh a, tuikhur tui tam tak la awm hma daihin, tlang liante an din hma leh tlang tete awm hmain ka piang tawh a, leilung a la din hma leh ramte a din hma, khawvela vaivut pawh a la awm hma daihin, vante a tihngheh laiin ka awm tawh a, tuifinriat chunga kalhualna a siam laiin, chunglam van a tihngheh laiin, tuifinriat a lo ngheh laiin, tuite chuan a thupek an bawhchhiat lohna tura tuifinriat rite a siamsak a, leilung nghahchhan a ruat lai khan. Chutih lai chuan mi themthiam angin a kiangah ka awm a, nitin a lawmna ka ni a, a bulah ka hlim em em bawk ṭhin. Chen theihna leilungah hlim taka awmin ka lawmna chu mihring fate chungah a ni. Khai le, ka fapate u, ka thu ngaithla rawh u, ka kawng zawhtute chu mi nihlawh an ni si a. Zirtirna chu ngaithla ula, fing ula, duh lo suh u. Ka kawngka bula nghak a, ka kawt hungna kawngka a nitin nghak reng a, ka thu ngaithlatute chu a eng a thawl e. Mi hmu apiang chuan nunna a hmu a ni si a, Lalpa duhsakna a dawng ang. Amaherawhchu ka chunga sual apiang chuan ama nunna a ti khaw lo va, mi hua apiang chuan thihna an duh a ni. Tikhan hei, vawiinah chuan kan Bible chang chhiar te pawh khan a rawn tarlang hle a. Israel fate kan bih let chuan puithiamin a hranpain a va bawhchhe ngawt lo va, mipuiten a hranpain an va bawhchhe ngawt lo. Roreltu lalten Pathian kawng an zawh loh khan hnam pum kha an bawhchhe ta a, puithiamte pawn an bawhchhe ta a ni. Vawiin nia roreltute hi Pathian Bible lehkhabu zirtirna aṭanga rorel a nih si lo a. Politics a kan kal hun chhung chu a tawp tawh e, Modi-an CAB a rawn khawih aṭang khan Lalram luh a hun tawh e kan tih khan Bible zirtirna rorel a hun ta e kan tihna kha a ni a. Chumi a nih si loh chuan hnam pum hi a tlu ta vek a. Chuvang chuanin vawiin niah hian rorelna hi a pawimawh zia kan hriat a ngai a. Tichuan heng Hindu ho zirtirna, selflessness, mahni inphat nun te pawn zirtir a. Chutiangin thil ṭha lo laka insumna te, inthiar fihlim dan te, nun thianghlim kan tih te, rilru thianghlim tih te zirtirna te hi an nei ve vek a. Mahse, Lal Isuan min rawn zirtir ni lo a hi chu. Lal Isuan keimah aṭang a ni lo va, kawng dang aṭanga luh tum te chu ruk hmang te, suam hmang te a ti zel a nih kha. Chuvang chuanin heng thu a te pawh hi a ṭul a nih chuan an Hindu zirtirna te aṭanga an nun thianghlim tum ve te, heng equality, liberty an tih te, neih ve an tum dan te, rorelna fel an tih ve te, heng te pawh hi a ṭul a nih chuan kan la keu thei turah te pawh ngai ta ila. Vawiin niah chuan introduce-na ang deuh bawkin tikhan kan han sawi puat puat ni rawh se.